dyma ni'n cyrraedd penllanw cystadlu Cylch y Gwartheg a penllanw pencampwriaeth Parau y Dyfodol, Females of the Future. Y brydiau gyd yn hon wrth gwrs cyfandirol a'r cynhenid. A dwi'n cael cwmni Elin Fflir Williams o Fryncir yma o hyd yn rhoi di sylwadau ar yr hyn sydd o'n blaenau ni. Yn ferch ffarm wrth gwrs ac yn cadw gwartheg dion adre fyna. Ac hefyd mae gen ti swydd arall yn does? Oes, ie. Dwi'n gweithio efo Holstein UK, Cattle Information Services y recordio llaeth. Ie. Yn mwynhau'r gwaith? Ydw. Yn teithio tipyn felly? Ydw. Dwi ar y lôn o hyd berig. Falle pan wylai di nesaf, fyddi di wedi dechrau godro te? Yn Bryncir? Efallai wir. Oedd y gwartheg dion wrth gwrs i dach chi adre a hefyd yn croesi ambell i fryd cyfandirol acw hefyd oes? Ydan. Yn croesi rhywfaint o'r gwartheg dion o Siarle. A mae yna ddwy heffer dda iawn gan y gwartheg dion yn y categori yma, ond wrth i ni weld y blond a'r gwartheg Siarle fan hyn nawr, mae wi yn hoff iawn o'r ddwy Siarle yna. Ydy, mae'r ddau Siarle yna, ddipyn o'i filiad, chwarae teg. Yr Rhenffordd yna nawr, ni'n gweld gwartheg dion wedyn, drws y seddi nhw. A ddwy neis gan y Henffordd hefyd, chwarae teg. Beirniad, Mr Stephen Illingworth, ni'n gweld fyna nawr yn y pictiwr i newydd fynd allan o'r llun. Yn cerdded nôl ymlaen. Mae'n edrych ar y Siarle yma, fe unwaith eto nôl at y limbs. Mae'n pwyso mesur, mi fydd e'n tynnu rhai mlaen yn y man. Cyn dewis pencampwyr Parau'r Dyfodol, ac i ni chwilio am ddwy, mi fydd e'n chwilio am ddwy. Bydd e'n gallu mynd ati i weithio ac yn hyrchu stoc nawr yn bydd Elin. Stoc ar gyfer y dyfodol, ar gyfer y cylch cystadlu fel hyn. Felly mae angen bod nhw'n gywir ar eu trad, yn symud. Mae angen bod nhw'n bron iawn yn berffaith mewn ffordd, yn does yn hynny o beth. Ond dwi'n ama fydd i agos rhwng y Siarles a'r limousines, dwi'n meddwl. Dwi'n meddwl bod ti'n agos iawn at y le fyna. Wrth i fe fynd at y Salers. A mae'r Red Paul drws nesau nhw. Nôl yn y sioe am y tro cyntaf mewn 5 mlynedd ar hugain. Mae'n dod lawr wedyn at Gwartheg yr Ucheldir, y ddwy heffer ganddyn nhw. Y Burgorn wedyn sy'n drws nesaf i'r Ucheldir. Mae yna ddwy neis iawn da nhw fan hyn. Allan nhw wneud i eto wedi ennill y tîm o drin gynharach yn y dydd. British White, y gwyn Prydeinig, wedyn drws nesau nhw. Mae'r ddwy Angus, a mae'r ddwy Angus mae'n dda iawn hefyd. Ydy. A'r glas... A gweud, maen nhw i gyd y wartheg dad i nhw. Ni'n gweld y ddwy ddi fan hyn. Drws nesau i'r British White. Gwyllgo'r glas Prydeinig fyd. Mae yna beder heffer dda fyna nawr. Ydy, maen nhw'n par, lyflu chwarae teg. Fiwch chi'n cadw glas adre ar y ffarm, do? Ydan, mi oedden ni ar un cyfnod. Oedden ni'n gadw nhw'n byr, a wedyn oedden ni wedi croesi rhywfaint er mwyn cael yr baby beefs. Ond, ie, cwpl blynyddo wedyn nes i symud ymlaen i'r buchodion a fanno dwi bod wedyn ers blynyddo dwytha yma. Newid system arbrofi a gweld yn union? Gweld bod y gwartheg dion yn neud y ddar tir uchel a wedyn oedd o fwy cyfleus yn ni fel ffarm mynydd. Siwr iawn. A Stephen Illingworth yn pwyso a mesur. I ni'n bell o ganlyniad, ond dowch nôl ato ni felly i weld le mae'r garden goch na'n mynd fan hyn. Wel, croeso mawr iawn i chi nôl ato ni i bencampwriaeth Parau y Dyfodol i'r heffrod y dyfodol, a mae'r gwartheg dion Cymreig wedi cael ei tynnu mlaen. Ei, ti'n falch? Ie, wedyn. Y fawr o syndod, maen nhw'n ddwy dda, yndyn nhw? Ydy, maen heffrod taclus iawn chwarae teg. Pwy arall ti'n meddwl dynnu ymlaen? Dwi'n na, mae yna Siarles a'r limousines fydd i nesaf. Mae'r glas ymlaen, mae'r Angus ymlaen, o'n i'n meddwl falle fydde'r ddwy yna ymlaen, y ddau fryd yna ymlaen, y 4 heffer yna, maen nhw'n wartheg cryf a cytbwys iawn. Mae di gadael y limbs am y tro o'r British White ymlaen. Mae'r Burgorn a'r Saler ymlaen. Hei, dyw'r limbs a'r Siarle ddim wedi wneud i. Ie, hwnna di. Wel, diddorol, iawn, iawn. Yr unig fryd cyfandirol sydd yma ar y rhestr fer yw'r glas Prydeinig. A falle mae'r glas eitha hych, maen nhw yn bar eithriadol, ond dwi yn lwco, maen nhw rhywbeth am yr Angus yn yr canol.
Mae'n rhaid i ddweud, mae rheffro dyn at yn y llygad i dda. Ynddi, na. Mae'r ddwy last yn y canol, mae'r ddwy ddîm a fan hyn y dion Cymreig, maen nhw'n ddwy dda fyd, ond dwi'n hoff iawn o'n ni'n gweld y ddwy Angus na reit yng nghanol y llun drws nesaf i'r gwyn Prydeinig. Mae yna ddwy gryf iawn fan hyn, Elin, beth ti'n meddwl? Ydy, maen nhw heffro taclus iawn. Ydy, maen nhw par. Del iawn chwarae teg. Maen nhw'n mynd y dda fi gilydd. Yndyn, maen nhw. Ond mae'n cerdded tu ôl unwaith eto. Mae'n mynd at y burgor na'r salers. A dwi'n meddwl bod e'n agosau at benderfyniad a canlyniad. Newn ni daweli am eiliad i glywed beth sydd gan Mr Stephen Illingworth o Lockerbie i ddweud am yr hyn sydd wedi bod o'i flanau heddi ym mhencampwriaeth Parau y Dyfodol. So I'm ready, I can hand the microphone over to our judge. We'll give you a few reasons for his listeners this morning. Thank you. A dyma ni. Meic yn ei law bant again. First of all, I'd like to thank the Royal Welsh Society for giving me the honour of judging this class. It's a very difficult class, but I've judged it, as it says in the catalogue, a matching pair. Some of the better cattle are at the back, but I've judged them as a pair and as a pair solely. But on the whole, it's aptly named as this class Stars of the Future. And I'm not just talking about the cattle. With a few exceptions, there's a lot of youngsters in here, and with that, agriculture is very promising. I just wish our governments would realise that. So thank you very much. I'd like to thank the exhibitors as well for putting on a great show, and I'll just tap my champion forward. Thank you. Dyna ni, Stephen Illingworth yn barod I fynd a dewis I bencampwyr. Le mae'n mynd Elin Fleur-Williams o Fryncir? Os o'n I hoffi'r Gwartheg Ddion cymeryd I ddeud y gwir, ond mae job ddeud y gwir, pari sy'n am fynd I hi. Nôl, mae fe'n dod at gwyn Prydeinig, y British White, ond mae'n mynd at yr Angus, o'n i'n ame. Pa wylet I rhain yn dod i'r cylch. Ond na rhywbeth special amdani nhw. Yn ddwy dda yn gweddi I gilydd yn berffaith. A'r Gwartheg Dion ar gil wobr, Elin. Be ti'n weid am hynna? Dwi'n hapus iawn am hynna. Falch iawn. Arbennig, llongyfarchiadau mawr iawn i'r Gwartheg Dion. Yn cael diwrnod da wrth gwrs yn mynd ar is-wobr yn y tîm o dri. A nawr yn mynd ar gil wobr fan hyn hefyd. Ond diwrnod yr Angus yw hi. Y mhencampwriaeth Parau'r Dyfodol eleni yn y sioe fawr. Dyna nhw, y wen yn gweud y cyfan. Llongyfarchiadau mawr iawn felly i'r Aberdeen Angus. A dyma ni'r ddwy Angus, y teulu Olfford ar y brig. A'i fewn am sgwrs ydyn. Well, Mary, congratulations. Thank you so much. How does it feel? Really good. Really, really happy. Yeah, over the moon. Which one's honey and which one's diamond? So this is honey and this is diamond mist. Oh, Yeah. they really are diamonds, aren't they? Yeah, Tremendous they're lovely. pair. Yeah, thank you. Yeah, I think the boss will be happy. She'll be pleased. She's done all the work with them. She's just new at the job. She's doing a tremendous job. Doing an excellent job. I have to say, when they walked in, they really caught my eye as a pair, didn't they? Yeah, they do make a very nice pair. That's why we brought them in. And where have you come from? Devon. So not too far away, about 3 hours. Have you had a good show? Fabulous show. It's been brilliant. My first time in the Welsh and I've loved it. Oh, well, first of many, I hope. Thank you. Yeah, definitely, for sure. And it's great seeing the native breeds on top. Well, as a whole, really, this week, you know, they've had a great show, haven't they? Very good show, the natives. Very good show. Yep. Sign of times, maybe. Yeah. Hey, thank you very much for coming to support the Royal Welsh Show. Thank Safe you. journey We've home. had a great time. Thank you. Llongyfarchiadau. Congratulations. Thanks so much.